GB, ang programang Lakaw Maghiras sa taon kan Jubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Jubileo. Kaiba si Jenny Balyeran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. For God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sends those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest corners with His light from above. Walk every step that we might ever go, and tell the world of His love. Barhay na pagkakapon po sa Indogabos mga tugang. Welcome po digdi sa panibagong presentasyon kang programang Lakaw Maghiras. Taonin Jubileo po digdi sa DCGB sa bilog na simbahang Katolika asin sa Indo pong naantabayan ng mga tugang ang mga pangyayari kang Enero 15. 2015 kang magbisita si Pope Francis po digdi sa Pilipinas kung saan milyones na mga debotos ang nagpartisipar para po personalmenteng makaibahan si Pope Francis digdi po sa Pilipinas. Kinaman mga tugang, medyo dit lang pong update sa mga aktibidades na pinagigibungan yan sa Vatican. Gigibuhon po ang right of sealing sa kabaong kang leader kang simbahang Katolika na si Pope Francis at siyan po yan na pagka-alas 8 ning pagkabanggi ngunya na Biyernes, Abril 25, oras po yan sa Vatican. Pero digdi po sa Pilipinas, alas 2:30 ning maagahon na po yan sa aga, Abril 26, digdi po sa Pilipinas. Gigibuhon ini sa laog kang liturgical rite na papanginotan kang Camerlengo kang Holy Roman Catholic Church na si Cardinal Kevin Farrell sa St. Peter's Basilica kung saan po nakapatyente ang bangkay ni Pope Francis. So maatinder po digdi ang mga cardinals asin mga opisyales po kang Holy See. So hinagad man po kang Office for the Liturgical Celebrations ang presensya ka mga cardinals. Kasabay na po dyan sina Giovanni Battista Re. Asin ang iba pa po para po sa rite of sealing sa kabaong ni Pope Francis. So kasabay naman po sa mga maasistir sa nasabing seremonya, ang manlain-lain pa po na mga opisyales po dyan sa Vatican. Ang nasabing liturgical rite mga tugang, yan naman po ang senyal kang pagtapos po kang public viewing sa St. Peter's Basilica kung saan haros mas ngunyan po sa mga oras, mga panahon ini mga tugang nahihiling po nindo sa screen, gulpihon po ang mga nagdadyan ngunyan para personalmenteng makapagtaoning galang kay Pope Francis. Sa mientras nagigibuhon po ang funeral mass sa aga alas sa Sabado, Abril 26, alas 10 ning aga sa St. Peter's Square dyan po sa Vatican
Kung oras man digdi sa Pilipinas, alas 4 po yan yung pagkahapon, Sabado. So, live man po yan na maantabayan ng digdi siguro sa Facebook page kang DCGB, live po from Vatican. So, sabi nga ni po mga tugang, ni Mons Chris, kang kasusaro, nagtauman po siya ng pahayag manungod po kay Pope Francis sa pagkagada ni Pope Francis. Sabi po ang bilog na Diocese kang Legazpi talagang nagmumundo, and sabi ni Mons Chris, ni partner Mons Chris, ang pontiff po maikukonsiderar bilang inspirasyon sa bilog na kinaabahan dako sa mga Kristiyano. Sabi ni Mons Chris, talaga pong ipinahiling ni Pope Francis ang pigasabi na tireless efforts, 'di ba? Na talagang mapromoter ang justice, fairness, and compassion, lalo na po nahiling ta po sa iya na talagang saro sa tinauan niya ning sentro kan sa iyang liderato sa simbahang Katolika, iyo po ang mga tios. So kasabay po kay ni ang legasiya niya iwinalat kang sa tuyang Santo Papa. Kung magigiromduman tapig to karamang po digdi sa programang Lakaw Magheras ang Laudato Si. So ini po sarong encyclical sa pag-ataman sa kapalibutan. And idineklara man po ni Pope Francis ang Jubilee Year of Mercy kan taong 2015 kung sa impiglaromdum po digdi sa gabos na Katoliko na kamutanta ang mga tios, and kita mismo maging mahiherakon asin magpatawad. So mientras nasa laog kain 12 taon po na pagsirbi po ni Pope Francis, pigpromoter kaini ang peace and dialogue sa nasyon, sa mandain-lain na nasyon, sa mandain-lain na parte po kang Pilipinas. So, sana po, rumdumunta po si Pope Francis. Sabi kang listener at dyan rumdumunta din po ang Synod on Synodality. Yes, tama po. Kung marurumduman sa paagi po kang Synod on Synodality na ipahayag man po digdi ni Bishop Bong Bailon, diba? Na nagkaigwa ng interfaith dialogue. So, pigasabi na pagiging inclusive, asin pagbaba kang simbahan sa mga nagtitios, and of course, sa most marginalized sectors po sa bilog na kinaaban. So, mga tugang, nantang kita po nakikisumaro sa iya, dita po paglingawan na ipangadji ta po ang sa tuyang Santo Papa na si Pope Francis. Okay, so ang presentasyon ta po ngunyan na pagkahapon ka sa tuyang programang Lakaw Magheras, sa ropong tape as live with Monsignor Crispin Bernarte, haliman po sa iya dyan sa location niya, dahil ta may may equally important na tiglakaw si Mons Chris ngunyan na pagkaaldaw, and ang tema ngunyan na pagkahapon mga tugang, susugman sa na po duman sa mga nakaaging tema niya. So kultura, ano pa ito? May culture, and so iba pa po, so pagpapatawad, pagkamuot na tinukar ni Mons Chris, gabusta po ito tinipon. Tinipon ta ito asin itinauta po kay Mons Chris na ngunya na pagkahapon sa iya niya po itong sisimbagan, and iyo po ito ang sa tuyang magiging tema ngunya na pagkahapon. So feel free man po giraray na magpaabot po kan sa indong mga kahaputan, suwestyon, asin iba pa na gusto pong ipaabot hindi sa tuyang programa. Babasahon ni po yun kasi sa masunod na Biyernes, live na po na makakaibahan digdi si Mons Chris. Natapos-tapos na sa mga aktibidades ni partner. So, hello muna kay Mr. Eduardo Rinomoso. Kuya Ed, good afternoon po sa imo. Si Cheche Bicocho Armoradi, hello po. Asin sa iba pa na nakaantabay. So, antabayan ng taon na po. Ini po ang programang Lakaw Magheras with Monsignor Crispin Bernarte. Ini po si Johnny Balyaran, Marina Hapon. Sa kuyang popunan an enot napot an sabi digdi paano pigtakwaning sustansya an pagpasalamat magayuno napot mga tugang. So paano pinagtatawaning substance an pagpasalamat nin sarong tao asin uya an sa kuyang kasimbagan. Enot tinatawan taning substance.
ang pagpasalamat sa paagi kan maugmang pagpahayag kan satuyang namamatean sa buhay. So, dahil ka man masabi sa si Isay man na thank you na moroso. And thank you per ming may kairibanan na smile. And thank you per ming may kasabay na maugmang aura kan satuyang lalawgon. Kaya iyan ang pagtauning substance duman sa satuyang ekspresyon ning pagpasalamat. Siring man, sarupa na bagay na dapat maaraman. Iyon sa tuyang apresyasyon sa anuman na bagay na naginibo para sa to. Kaya kay po kita magpasalamat, tangani na maapresyar ang satuya na pag-ako kay itong ginibong karahayan para sa tuya. Bako sana na nagpasalamat kita, tanakako kita ning regalo o nakako kita ning cash o nakako kita ning material na bagay. Gulpiyo na bagay ang dapat yatong ipagpasalamat. Every little thing na ipinapaabot sa tuya, itinatabang sa tuya, dapat niya itong ipagpasalamat. Kung kita nagpapasalamat sa mahal na Diyos, ang pagpasalamat na ini dapat makaabot sa satuyang kapwa. Dahil ang satuya bagang mga tugang, siring sa satuya, mga imahen, mga ladawan ning mahal na Diyos. So our gratitude first, pasiring sa mahal na Diyos, alagad ang mismong gratitude na ini na ipinahayag sa satuyang kaguranan, dapat mamidbidan man kan satuyang tugang na ginamit na instrumento ning mahal na Diyos na magibo ning karahayan para sa to o para sa kapwa. Remember na ang mahal na Diyos minagamit nin tao, tangani na an sa iyang karahayan mamatean sa makatawong paagi. Iyon yung mga tugang ang kahulugan kan incarnation, ang pagkanitawo ni Kristo na sa tong kaguranan. Siya ang aki ning Diyos na nanitawo. Nata, tangani ang pagkamuot ning mahal na Diyos mamatean sa makatawong paagi. Tangani na ang kadunungan na Diyos noon mahirasan ning makatawong kadunungan o mapararom ang satuyang kadunungan. Kaya ipinamati ang daimaladok na pagkamot na ini ni Kristong kaguranan, tangani na ang Diyos no na pagkamuot matranslate sa makatawong paagi. Iyo ini an incarnation. Asin ini sa tuyang ipinapagpasalamat. Kaya ang pagpasalamat sa mahal na Diyos, pagpasalamat niya to man sa satuyang kapwa, sa satuyang tugang, na ginamit ning Diyos, tanganian sa iyang pagkamuot, ang sa iyang karahayan, makaabot sa satuya. Asin ano ang kabilugan kang pagkamuot na ini, pagpasalamat na ini na panuning pagkamuot? Eucharistia. Iyo ini mga tugang an sa tong Santa Misa. Eucharistia ang buot sabihon maugmang pagpasalamat. O yaon na iyan, so duwang elemento na hiling tanay di sa Eucharistia. Eucharistia maugmang pagpasalamat. Ang pagpasalamat palan danay na maugma. Tadaimang kita namumundo kung nagpapasalamat. Kaya kaipuhan ang pasalamat na iyan. Sa rupang substance na pwede niya itong
mahiling iyo ang pagtungkos kan bunga kan karahayan asin pagpadanay kaiyan. So ano man na karahayan na ipinagpapasalamat sa tuya, we treasure it. Tinutungkusan ta. Sinasaray niya to sa tuyang mga puso. Tadanay niya tong ikinakaugma iyan. Asin pinapayaman pa na we always hope na ang tawong ining nagibo kaiyan maging danay na marhay asin mas dakul pa ang matabangan mahirasan. Siring man ang ginigibo kaiyan sa tuya kung kita man ang minagibo ning anuman na karahayan sa inda. So, endless thankfulness. Daing tapos ang pagpasalamat. Tas sabi nga ni, gratitude is the memory of the heart. Garo si Coventry Patmore ang nagsabi kayan. Gratitude is the memory of the heart. Ang pagpasalamat iyo ang girumdum kan sa tong mga puso. So iyan ang kasimbagan ko duman sa enot na hapot kung paano tatawan ning substance ning sustansya ang pagpasalamat. Kaya danay tang tawan ini ning kapahayagan, danay tang tawan ning substance ang tunay na pagpasalamat. Every single thank you magkaigwa ning talagang tunay na pagpahayag kaiyan. It can be vocal, it can be oral, it can always be actual. Okay? So, iyan ang kagayunan kang pagpasalamat. Malaog kita sa ikaduhang hapot. Sabi digdi, obligasyon daw nin sarong tao ang pagtaram ning salamat kung may naginibong karahayan ang sarong tao. Ulitong ko ang hapot. Obligasyon daw nin sarong tao ang pagtaram ning salamat, umabalos, kung may naginibong karahayan ang sarong tao. Ang simbag po, dakulao na opo. Iyo po, obligasyonin lambang sa tuya ang pagpasalamat sa siisay man na nakaginibo ning karahayan sa tuya. We don't presume it. Kaipuhan na sa tuya na ipahayag. Asin magayunon, ang natataramon bagang salamat, generic sa satuyang mga Pinoy, salamat. Pero sa satuyang kulturang Bicol noon, we have a very unique expression kan salamat. Asin ano iyan? Gusto ko yan tawan ning doon ngunyan. Diyos mabalos. Kung minsan, we even go very polite, Diyos mabalos po. Magayuno na ekspresyon kan sa tuyang kulturang Bicol noon na gulping elementong karahayan ang pinapahayag. Eno, Diyos, kasabay ang satuyang pagtubod sa satuyang pagpasalamat. Diyos, mabalos po. Ano ang gustong sabihin? Ang Diyos babalsan ka kang ginibo mong karahayan sa sakuya. So imagine ha, gikan sa satuyang puso. Dahil kan satuyang pagtubod, ipinapamibita sa mahal na Diyos. Nabalsan ang anuman na ginibong karahayan sa sato kang personang ini. Asin siring man, yaon ang politeness kan sa tuyang culture. Po. Kaya mayamano na ekspresyon ini. Nalugod pa man sa tuyang tungkusan, sa tuyang
ihiras asindanay na itukdo sa satuyang mga kaakian. Dahil takayamanan inikan satuyang kultura. Ang pagpasalamat asin an Diyos nun na ekspresyon kang pagpasalamat. Diyos mabalos po. Bako ining parte kanapot, pero gusto ko nang isugpon dahil pag-urulayan taman ang kultura. Sa satuyang kulturang Bicol noon, sarupang ekspresyon na minat o satuya ning magayunon na ladawan. Iyo ang pagtao ning greeting or aldaw. In English bagaan sabi ta, good morning, good evening, o good night. So, tulong parte kang aldaw. Good morning pagkaaga. Good evening pagkabanggi. Good night kung maturog na. Paano ta iyan sinasabi sa Bicol? Ang tunay na Bicol expression kaiyan, Diyos marhay na aga. Bako man sanang marhay na aga o marhay na aldaw. Diyos marhay na aldaw. So yaon na naman sa elemento kang pagtubod. We are a God-fearing, a God-loving culture. Magayunon. Very unique sa Bicol culture. Diyos marhay na aldaw. Diyos marhay na aga. So God is present in the morning. God is present in the evening. Diyos marhay na banggi. God is present throughout the day sa satuya. Dinadarata sa tuyang kapwa. Diyos marhay na aldaw. Naambo sa bihon. The bottom line is na ang Diyos ang magbantay sa imo. Ang Diyos ang maglikay sa imo. Ang Diyos ang magpadangat sa imo sa bilog na aldaw. Ngunya na aga, ngunya na banggi, ngunya na hapon. Diyos marhay na hapon. Sa tuya pati, sa English, tulusan na good morning, good evening, good night. Sa Bicol, igwa kita kambilog na aldaw. Diyos marhay na aldaw. May Diyos marhay na aga. Diyos marhay na udto. Diyos marhay na hapon. Diyos marhay na banggi. Magayunon na ekspresyon kan sa tuyang kultura. So faith is a major element kan sa tuyang kulturang Bicolno. Bako sa na iyan, na kung kita nagpasalamat, Diyos mabalos po. Kung kita nag-greet, itugang, Diyos marhay na aldaw, etc. Dakol pa kitang mga ekspresyon. Sa paghalik nin sarong tugang, sa pagbulag sa tuya, kung masain man, Diyos magbantay. So, parte palan kan sa tuyang kulturang Bicolno, ang pagtubog sa tunay na Diyos. Asin sisay ini, sarong Diyos na may tulong persona, Diyos na nanitawo sa persona ni Kristong kagurangnan na iyo nagpamidbid sa tuya kan Santissima Trinidad, the three persons in one God. So, iyan. So, natawang ko ning mga dagdag so kasimbagan duman sa ikaduwang hapot kung obligasyonin sarong tawo ang pagtaram ning salamat kung may naginibong karahayan sa to. Okay? So, sabi ko, upo, dakulaon na obligasyon. Enon, ang mga magurang nagtutukdo sa mga aki
na danay na magpasalamat. O ngunyan ang mga aki, mga English speaking. Okay, dahil ta nakakahiling kang kang TV na ngunyan minsan gura ano karayo kang baryo igwana ning TV nakakahiling ang mga aki kaya so lingwaheng English madalion very common iyan mga tugang ordinaryo yan bako yan ang ngalasan ang mga aki madalion makanood ning lingwahe minsan dai mo tukduan nakakanood. Kaya nakakadangog sa TV, gulpyong kitang mga aki ngunya na mga English speaking. Na dahil pangani naglaog sa elementary school, English speakers na. Dahil ang perming nadadangog mga English dialogue dyan sa TV. Kung perming Tagalog ang dialogue na pigdangog kaan, ang aking iyan very fluent man sa Tagalog. Minsan dahil papigtok doon formally sa eskwelahan. Ngunyan mga tugang, ang mga magurang, danay na nagtutukdo sa mga aki ning thank you. So, kampanahon, mikan mga aki pa kami, Diyos mabalos po. Ngunyan, thank you. Pareho, English or Bicol, pareho ang esensya kang katukduan, na tinutukdoan kan magurang ang mga aki na mag-thank you sa anuman na bagay na ginigibo ning kapwa na ikinakarahay niya. Sa anuman na marhay na bagay o padara o paarog nin sarong kapwa. Perming mag-thank you. Sa anuman na nare-receive kan aki, permi kang mag-thank you. Kaya magurang bagamatara mo, ano ang sasabihon? Nunoy, si Nunoy masabi, thank you. Ano ang sasabihon nene? Masabi si nene, thank you. So, mga magurang, sa indong obligasyon iyan. Alagad, dapat bako sana sa mga aki ang tatao mag-thank you. Iyo ini ang sarong simbag duman sa hapon. Nagabos kita, dapat tatao mag-thank you. Kung minsan, sa tuyang binabaliwala, ang sa tuyang obligasyon, simply because na ang satuyang tugang, ang satuyang kapwa, sabihon ta na bakong arog sa tuya ang inadalan o bakong arog sa tuya ang kakayahan. Satan tempts us to feel superior over the other person. As in, dahil kang kaisipan na iyan, kita man nasusugutan, dahil man ako kaipon mag-thank you. Alagad mga tugang, kung maray ang ginibo sa tuya, nagsakay ka sa padya, very courteous itong para padya so tricycle driver. Pero magayunon, na memorya kan tricycle driver na iyan. Kung ipahayag tan sa tong appreciation, thank you. O kaya kung si isay man na naglilingkod sa tuya, na talagang kita naugma, kita nasatisfy kan sa iyang delivery of service. It's a moral obligation for us to say thank you. Kaya, obligasyon pala na dakula ang pagpasalamat na ang pag-thank you bako sana sa mga akin. Dahil nasambit ko na kasubago, apresyasyon ini sa ginibong karahayan sa satuya. Iyon ay inaapod ng sense of gratitude. Dening mawawara sa tuya kung kita nagpapasalamat all the time. Sa kabaliktaran, kadakol na mga maray na bagay ang mabalik sa satuya because of that. So, para rumunta ining satuyang sense of gratitude. Ang ikatulong hapot, kaipuhan talagang i-practice sa kapwa ang kultura
Ulitin ko. Kaipuhan talagang i-practice sa kapwa ang kultura. Magayon ng magang pagka-Bicol na ini, halo-halo. Bicol, pagkatapos ngayon, i-practice. Gulpi yung bagaan mga lingwahe na mas nasabutan takon hinahalo na sa nasa sa Bicol itong English term or English word. Okay, so garuan so Tagalog, aram niya to ang Tagalog kan kang eroplano, kan airplane, sa lipaw-paw. O sisema nagagamit kaan. O hutong nag-agis sa lipaw-paw. Okay. Eroplano manggiraray baga. So, kadakol kitang mga termino na daita mabibikol. Okay. Ngunyan, mga computer terms or computer language, daita man magkabirikol iyan. O, paano ang pagbikol mo kang Google? O, iyon na iyan. I-Google mo nga iyan. So, paano ang pagbikol mo kan Wi-Fi? O, i-Wi-Fi mo an. O, ini mga computer terms. So, we take them as they are. Data man ang kakambyon. Paano ta ang pagbirikol kaya? Kaya ngunyan subikol, kaya po ang talagang i-practice sa kapwa ang kultura. So, ang sakuyang simbang, bako i-practice. Dahil ang kultura, naturalesa kan sa tuyang pagkatao. Naturalesa kan sa tuyang persona. Kung ano ang sa imong kultura, iyan mahihiling sa imo. Bakong i-practice. Kundi naturalesa. Natural na pahayag ang kultura sa satuyang pagkatao. Kaya halimbawa, kung ako sarong Kristiyanong Bicolano, iyo na iyan ang sakuyang dinakulaan, iyo ang sakuyang pinagtukdan, minsan sa inman ako, ang kultura kong iyan daradara ko, ang kultura kong iyan ipapahayag ko. Bago ako magpadagos, mga tugang, may sarap kong ihiras na siguro igwaman sa Indokin nakahiling. Kang casual interview sa Facebook nin sarong ambos interviewer na nasabatan niya ining Amerikanong puti na in-interview na duman sa tao kang tinambo. Ang hapot niya, "From where are you, sir?" Ang sabi kay ning lalaki, bibikulong ko na, "Taga-Amerika ngaya ako." Naghapot naman, the second question was, of course, so mga question were all in English, pero bibikulong ko na. Kaso rin kapangayadigdi, ngayon nagkapirang bula na. So, sunod naman na hapot, i-enjoy ka ngayon digdi sa Philippines. Ngayon, very much, kaya nga nataod-taod ako pig-maximize niya sa state, na-enjoy yun dahil siya. Uni, ang magayono na masunod na hapot kay itong interviewer. Dahil ka ngayon nagkaigot, culture shock digdi sa Pilipinas. Sabi kan, ining puting ini. Yes, definitely ngayon, nagkaigo ako ning culture shock kang nakaaging Ash Wednesday. Dahil niya paman araman Ash Wednesday na okdan niya sana. Itong nakaaging Miyerkules na ito, sabi niya, nasyak ngaya ako, kang nahiling ko, halos gabos na mga tao may ati digdi sa saindang angog. So, abo baga itong ikrinus dyan. Dahil niya man masabutan, bako man siyang Katoliko, bako man siyang Pilipino, so culture siya. Sabi niya, minsan sen ako dumuman, igwang mga marka itong angog na ito. And then later on, sabi niya, kang naghapot ako, nagpa-explain ako, nasabutan ko, I appreciate ngayon the boldness of the Filipino Catholics
na dai ikinakasupog ang sa indang identity, ang sa indang kultura bilang mga Kristiyanong Katoliko. Iyan mga tugan ang inaaputang Christian culture. Na sumain man kita, iyan ang satuyang pandok, iyan ang satuyang lalawgon, dahil iyan dapat ikasupog, kundi ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Kaya, padagos ako, sabi ko, naturalesa, kusang minapahayag ang kultura kan satuyang sadiring pagkatao o persona. Ang kultura, pinagsasaksihan. Buot sabihon, kay itong panahon, kita pagano. Siring ka inisudalagan kan sa tuyang buhay dahil ta kita mga pagano pa. Ngunyan na kita naging Kristiyano, na iba ang sa tuyang kultura. Minsan mga Bicolano pa kita, pero iba ang dalagan kan sa tuyang buhay. Halimbawa, may mga kultura na tugot ang pagadaning kapwa. Iguanganing kultura na ang paghuna ninda na heroic ang pagibo kaiyan. Ikinakaugma ninda na sarong Kristiyano ginadan kan tawong ini. Alagad sa satuya na Christian culture, daining anuman na sirkumstansya na matugot na kita pwedeng magadan, because every single life is sacred. Iyan ang pagkakaiba kang kultura. Iyan ang pinagsasaksihan tang kultura. Ikaw ang mga kultura na ariglado ining adulteryo. Makaagong ka ning nagkapira kung gusto mo. Mambabae ka kung gusto mo. Then problema. Alagad sa satuyang Christian culture, halangkawon ang dignidad kan matrimonyo. Na ang pwede sanang mag-agom sarong lalaki, sarong babae. Asin anuman na relasyon sa luwas kang pag-inaguman na immoral. Kaya bako sanang maraot kundi kasaklan ang inaapod na adulteryo. Iinian sa tong kultura nan sa tong pag-inaguman sa sarong babae sana, sa sarong lalaki sana na libre. Alagad mga tugang ngunyan, sa modernong panahon ang kultura kan LGBT, pwedeng mag-aguman ang duwang lalaki, pwedeng mag-aguman ang duwang babae. But not to us, Christian culture, Christian Bicolano culture, daing pwede, ang pwede sanang mag-aguman, itong lalaking daing kaulangan, asin babaeng daing kaulangan, asin ang pag-inaguman na iyan, magsagkod pa man sa saindang kagadanan. So, iyan ang saindang sinumpaan. Siring man, mga tugang, sa satuyang kultura, tabako na kitang mga pagano. Yao na naging parte ang pagpatawad, ang pagpatinawad-tawadan. Iini ang kagayunan kan sa tuyang kultura. Na dai makua duman sa kultura, na dai nabaggo o napakarhay kang Kristiyanong mensahe, the Christian message. Kaya kitang Bicol Christian culture, yaon handa magpatawad. Alagad, ito nasa luwas kang kultura na ini, na dahil nag-ako kan Christian message or the good news, yaon sinda sa pagbaralusan. Garubaga so inaapod tang lex talionis, the law of talion, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Mata sa mata, ngipon sa ngipon. Bako iyan na kultura na Bicol noon. Dahil taan Bicolano, sarong Kristiyano, kaya may kulturang Kristiyano. So, iyan ang dapat niya itong pagsaksihan.
bilang Kristiyano mga tugan, dahil pag-arugon ang kulturang pagano. Dahil pag-arugon ang kulturang antikristo. Ini ang makamurumundo mga tugan. Na kita nagsasabi na Kristiyano, alagad iba man ang lakaw kang buhay. Kung ika-Kristiyano, alagad dakul kang kabit, tinalikdanwan sa iyong Kristyanismo. Kung ika-Kristiyano, alagad nanggagadan ka dahil an sarong taong ini sasyabu, bako kang Kristiyano. Kung ika sarong Kristiyano, alagad pigtrayduran mo sa imong kapwa, day ka namuot na iyo ang sentro kang katuklan ni Kristong kagurangnan, bako kang Kristiyano. Minsan pa ka nagtataram na Kristiyano. Ang tunay na Kristiyano, ipinapamuhay ang sa iyang sinumpaan sa bunyag araw-aldaw, giving credence to the value of baptism na inako niya to kang kita maging disipulo ni Kristong kagurangnan. So, iyan mga tugang ang kaipuhan niya tong pagsaksihan. Dahil kitang pagbabasulan na sa tuyang kinugos ang mensaheng Kristiyano na iyo nagpabago, nagpakarhay, nagpaugma kan sa tuyang kulturang Bicolnon. Malaw kita sa ikaapat na apo. Ang sabi digdi, nata, kaipuhan makipag-ulian kung labi-labi na ang naginibong kasalan? An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Ginebra San Miguel. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Playtime for all your gaming needs. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kaipuhan makipag-ulian kung labi-labi ang naginibong kasalan? Ang sakuyang simbag kay ni mga tugang, gabos gikan sa Ebanghelyo. Ini mismo ang simbag ni Kristo sa kahaputan na ini. Ang enot, hali kay Mateo, Kapitulo 18, versikulo 21 sagkod 22. Ini manunguduman sa kahaputan ni Pedro kay Jesus. Maestro, pirang beses ko dapat patawadon ang tugang kong nagkasala. Si Pedro na ang nag-volunteer kang simbag 7 beses. So, sa butong tango na kung natata, nagsabi kaan si Pedro 7 beses. Dahil ta ang numero 7, ang numerong 7, igwa ning dakulaon na simbolismo sa kultura ning mga Hudeo. A number 7 is symbol of wholeness, kabilugan, is symbol of perfection. A number 7 is symbol of goodness. Duman sa sakuyang libro mga tugang, ipinahayag ko iyan, inexplain ko iyan. May mga kultura na may mga favorite numbers. So number 7 is the favorite number of the Jews. Siring na number 8, paboritong numero kan mga inchik.
Ang mga insik habo kang number 7. Sa inda, number 8. So, kanya-kanyang cultural distinction. Cultural uniqueness. Ngunyan, balik na kita duman sa dialogo ni Jesus asin Pedro. Sabi ni Pedro, 7 beses sinimbag ni Jesus, not 7 times, but 70 times 7 times. Both sabihon, limitless forgiveness. Kaya, minsan sabi digdi sapot, labi-labi na ang ginibong pasaway, ang kasimbagan ni Jesus, siring man giraray, magpatawad. Patawad na daing limitasyon. Patawad na daing ning katapusan. Iyan ang pagkakaiba kan buhay nin sarong disipulo ni Kristo. Masunod, napahayag ni Jesus na kagurangnan. Gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 8, versikulo 1 sagkod 11. Ano ini? Ini mga tugang itong istorya manungod kay itong huwes asin itong makulit na babae. Oh, I'm very sorry. Nag-advance ako. Yaon pa lang kita sa John 8 verses 1 to 11. Manungod iniduman sa babae na nadakop na nakipagdurog sa bako niyang agong. A woman caught in adultery na dinarakan mga Fariseo kay Jesus, asin ano ang sabi kay Jesus, aber daw, ang babaeng ininadakop na nagkomiter ning adulteryo, ang sabi sa ley ni Moises na inigapuon sagkod magadan. O anong say mo kaan? Pigbalo si Jesus. Alagad si Jesus, nagduko baga, nagsurat-surat duman sa sa daga. To give them time na makapaghurup-hurup kan sa indang akusasyon. Asin mo niyan, hinaputo, anong masasabi mo kaini? Sinimbag ni Jesus, ini ang magayuno niyang simbag. Kung sisay man sa indo ang daing sala, ang daing kasalan, iyo ang enot na gumapo sa iya. And pagkatapos sa sabiyon ni Jesus, one after the other, nagharali poon duman sa elder kan sa indang komunidad. Kaya mga tugang, iyo ini ang sarap pang simbag duman sa kaputan. Let the one who has no sin among you cast the first stone. O, ito, labi-labi na ang pasaway, dapat gapuon. Alagad sisay ang magapo. Gabos kita para kasala. Kung minsan sobra panganit garon kasalan, duman sa inaakusaran. Ikatulo na simbag. Gikan ki San Lucas, Kapitulo 15, versikulo 11 sagkod 32. Ini mga tugang ni istorya manungod sa lost son or prodigal son. Grabing kasalan ang ginibo sa ama. Kinuan sa iyang kahirasan, winaldas ang gabos. Alagad pagbalik sa ama, anama paan enot na nagdalagan pangsabat sa iya, hinadukan kinugos, sinanglianing bagong gubing, siningsingan, sinawaning sandalyas, nagkaigwa pa ki-welcome party, pinabuno ang pinatabang baka. Iyan ang ladawan kan tunay na pagpatawad, minsan sa dakulaon na parakasala. Dahil sa, sabi ko nga ni, gabus man kita para kasala. Dahil ning saysay man sa tuya, na iyo ang sukol ning tunay na perfeksyon. Dahil ning saysay man sa tuya, na iyo ang sukol kan tamang moralidad. Gabus kita may kakundian. Kaya gabus kita may katungdan na magpatinawad-tawadan. Takwan ta ning pagkakataon ang lambang para kasala
na makapagbagong buhay, na magpuon giraray, asin maging marhay ang lakaw kan buhay. Saro pa siguro na simbag digdi sa hapot na ini kung kaipuhan makipag-ulian kung labi-labi na ang naginibong kasalanan. Sabi ko, pirmi kita na inaapudan sa pagkipag-ulian, sa pagpatinawad-tawadan. Dahil ta kita gabos para kasala. Ang ultimo kong ihiras na simbag digdi sa hapot na ini, gikan ki Lucas, Kapitulo 18, versikulo 9, sagkod 14. Ini baga sa parabola, manungod sa Pariseo, asin sa parasingil ning buwis, or publikano. Na anduwa naglaom sa templo ng adyi, ang pangadyi kan Pariseo, mapaabaw-abaw, halabaon, alagad, siya nakatindog duman sa tubangang kang altar, alagad an publikano, ang parasingil ning buwis, yaon dyan sa likod kang simbahan, nakaduko ang payo, nakaluhod, tinutumbok ang daghan, asin an pamikbi, halipot na gayo. Kaguranan, kay raki ako, sarong para kasala. Sa katapos-tapusi, an inako nin Diyos na pamikbi, itong pamikbi kan publikano. Bako itong pamikbi kan Fariseo. Dahil ta ito pamikbi nin sarong tawong mapakumbaba, nakamidbid kan sa iyang kasalan, sarong tawong nakipag-ulian, sarong tawong nagpapatawad. Ngunyan, ang masunod na hapot, ini, magayunon. So thank you sa naghapot ka ini mga tugang, very personal. Sabi niya, si Mr. ko po, dai nagdadangog sa paghiras ko kang pagtubod. Sabi niya, iba man ang kultura ninda sa pamilya ko. Di kami nagkakasinabutan. Paano tabi ini maipasabot sa iya? Uya ang sakuyang mga simbag. Enot, silence in witnessing the faith is the best answer. Ang pagpahayag, ang pag-ulakit kang pagtubod, bako sa pagtaram, kundi sa pagsaksi kang katotohan na sa tuyang kinugos gikan ti Kristong kagurangnan. So, kung minsan ang pagunata, ang pag-ibanghilisar is doing a lot of talking. Dai. Si San Francisco de Assis, sarong aldaw, kay ribanan ang sa iyang brother, nagpasiring sinda sa saod, madumani tanganing makapag-ibanghilisar. And then, pagabot duman sa saod, nakikapwa sana. Hi, hello, kumusta, etc. Nakipagkapwa. Nagpamati kan marhay na buot na yaon sa iya. Naghinanyog sa buot magtaram ning ano manabagay sa iya. Iyo ito ang ginibo. Sa sendang pag-ulit, ang brother naghapot, Brother Francis, pag muna ako, maibanghilisar kita dumanata, taday ka man nagtaram. Sabi ni San Francisco duman sa brother na naghapot, sometimes words are needed. Tanganit makapag-ibanghilisar. Sometimes. So bako mampalan ito ang mayor na paagi, kundi ang pagsaksi kang pagtubod na yaon sa tuya. So silence can play a great part. Lalong-lalo na kung malinaw ang aksyon na ginigibot at tanganing ipamibid ang pagtubod na iyan ang sa tuyang kulturang Diyos noon, mamidbidan ng gan kang kulturang ito
na buo taman makaarog sa sato. Masunod, ipadagos taan misyon kan ebanghelisasyon, day kita mawa raning paglaom. So balik na naman kita, we celebrate the Jubilee of Hope. So tandaan ta, so sa kuyang acronym na hinira sa Indokang Hope, H-O-P-E. Dain hanggat kita mawaran kan sa tong pagsarig sa Diyos. Ang gabos na pagbalo maagi, asin manggagana sa katapos-tapusi ang kahadean ng Diyos. Iyan mga tugan ang pwedeng gibuhon. Bako sa nakaining naghapo kan lambang saro sa satuya. Na day kita mapundo, day kita matulong, tamili day kita tinutubudan. Si Jesus day nag-give up kan sa iyang misyon na sa diri niyang mga tao ang nagsayuma sa iya. Kaya ngani, dumambaga sa Nazaret, nagpahayag siya that hardly a prophet is accepted in his own country. Kaya sa satuyang paghiras kang pagtubod, may mga panahon o kadakol na panahon na kita sasayumahan, kita kukontrahon, alaga daimang kita dapat magpundo dahil ta ini ang satuyang misyon. Ngunyan mga tugan, malaw kita sa huring hapot. Asin, uya ang hapot. Paano nakaka-impluwensya ang kultura sa identity kan tao? O paano nakaka-influensya ang kultura sa pagkatao nin sarong persona? Uya ang sakuyang simbag. Ang kultura ang nagtatao ning pandok sa tao, kaya minaladawan kan sa iyang persona. So, kung ako sarong Kristiyanong Bicolano, iyan ang sakuyang kultura. Mamimidbidan ako bilang sarong Kristiyanong Bicolano. Nata, pinapahayag ko ang sakuyang pagtubod na Kristiyano. Asin ako nagbibikol. So, ngunyan ang ngunyan. Sa indong mga nagiinan yung sa kuya, dahil man kamataram na ako Amerikano, na ako Indiano, na ako Afrikano. Yaon ako, nagbibikol, ang sa kuyang original na lingwahe. Bicolano ako. Asin uya ako, nagpapahayag kan mensahe ni Kristong kaguranan sa akong Kristiyano. And of course, you know, nasaro akong padi. So, yaon, iyan ang sa kuyang pagkatao. Iyan ang sakuyang persona, iyan ang sakuyang kultura na pinapahayag sa Indo, inihiras sa Indo. Siringman, gabos na kultura may marhay na katuyuhan. Alagad bakong perpekto, iyan gabos. Dahil man ako nagsabi na sa tuyang kulturang Bicolnon, perpekto. Precisamente, kung danay niya to na akon ang Kristiyanong mensahe, mapasiring kita sa perfeksyon. Tayo yan ang plano sa tuya ni Kristong kagurangan. Ini ang mapakarhay, panganing maging pangarugan, kita kang kagapsan. Kaya, dayaday niya tong atamanon, ang satuyang kulturang Bicolnon. Kristiyanong kultura, regalo sa tuya ni Kristong kagurangan. Umidabot na naman ang oras, mga tugan, salamat kan sa indong kisumaro. Salamat kan sa tuyang sarabay na pagbaklay, pasiring sa pagiging simba na sinudal. Happy Easter, everyone. Sa kuyang pinapasalamatan, ang sa kuyang technical assistant naman ngunyan, si Giancarlo Basilan. Happy Easter once again sa Saindo Gabos. Thank you. Sa inyong nahinanyong ang programa Lakaw, Maghiras Year 4 sa DZGB.
Abagan kiraray sa masunod na Biyernes ang sarupang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi digdig sa DZGB. Always number 1, always at your service.